Memasuki 10 malam terakhir di bulan Ramadan paling dinantikan bagi umat Islam dikarenakan banyak terdapat keistimewaan di dalamnya. Di antaranya malam Lailatul Qadar yang disebut lebih baik dari 1000 bulan. Begitu istimewanya malam Lailatul Qadar ini, maka jamaah Masjid Suada Udarain, Jalan Alalak Selatan, Banjarmasin Utara, dini hari Minggu 26 Mei 2019 terlihat khusyuk menjalankan sholat berjamaah. Memasuki 10 malam terakhir di bulan Ramadan paling dinantikan bagi umat Islam dikarenakan banyak terdapat keistimewaan di dalamnya. Di antaranya malam Lailatul Qadar nang disebut lebih baik dari 1000 bulan. Lailatul Qadar menjadi malam mulia di mana malaikat akan turun ke bumi wan memberikan rahmat serta mendoakan manusia. Sehingga di malam istimewa tersebut umat Islam dianjurkan untuk lebih memperbanyak lagi amalan ibadah termasuk sholat di malam hari. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun terbiasa untuk beriktikaf untuk mendapatkan pahala serta ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana diriwayatkan dalam hadis Al-Bukhari, Muslim wan lainnya, carilah Lailatul Qadar pada bilangan ganjil di 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Begitu istimewanya malam Lailatul Qadar ini, maka jamaah Masjid Suada Udarain, Jalan Alalak Selatan, Banjarmasin Utara, dini hari Minggu 26 Mei 2019 terlihat khusyuk menjalankan sholat berjamaah. Ada lima sholat sunnah nang dilakukan di malam ganjil ini, yaitu sholat taraweh, tahajud, sholat taubat, sholat tasbih wan hajat. Bagi umat Islam nang dapat melaksanakan lima sholat sunnah di wayah memasuki malam ganjil di 10 malam terakhir di bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan akan mengabulkan segala doa hambanya nang tulus wan selalu mengingatnya dalam keadaan apapun.